kisa relationship o phaijakmano hinwi hamjakma jaga o phaijakmano hinwi sawi tongo guys. Ang tabuk khwnamani khe bini chwla bono bo buinai bo breakup wng thango bwrwi. Bono call khaikhe chwla mang receive khaio. Hwnkhe tabuk ani je rang rok thangmani obo kiphilwi mana nango ta 3600 thangkha ta ani je relationship wngkhe. Tabukni jora baksa borok kubui hamjaknai kwrwi khe sudu rangni dartwi rang chana bagwi simi hamjaklaio baksa borok. Chwngno tini khoroksa mwnai chwla bini problem sawi khwnarkha, bo phatar hasteo thangwi bisi kwdwkma romwino samung khlai rang aji tongmani. Phiyaba lathani sal kisa swkango achomsa khe number siniya bini aro call phaio. But a number kwtal bai call khainai eba je number siniya bai call khainai a borok sabo hinmale khoroksa bwrwi se call khaio. A bagwi i mwnai chwla bahaino puila jora kok kaham kheno swngkha, "Nwng sabo tangwi call khai, boro ani number mankha?" Amo hai khe swngjak phuru je call khainai bwrwi sao, "Ang hamjago nono tei nono sini bahaino tongo. Ani boyfriend kwrwi ang bai choli di." Bwrwi amo kahai kok kwtwi sama bagwi yango je call khaijaknai chwla borok bo warik se khe mwnwino bwkha manwi chajak tongkha. Je jaga bwrwi se amo kahai kok sai tongo hwnkhe ba chwla bai sure no hamjak sinai chajak sinai hai diba. Aboni ulni simi kheno chwla bai bwrwi hamjago hwnwi daily call message khaina chengkha. Aphuru rogo hwnkhe bwrwi daily dukano thangwi kwtwi chanani, kwtwi chardi hwnwi a chwlani yago rang sanwi naharwi tongkha. A bagwi chwla bahaino daily no o bwrwino kwtwi paiwi charima tongkha online tei rang rohormani bisingtwi. Abo hai khe chwla phatar hasteo tongtwtwi o bwrwino rang rohormang 3000 ni se kwbang rang rohorkha bwrwino. Sudu amswk simiya bwrwi teibo rang sano rignai kwtalrok paiwi rwdi, rignai paina muchungo, nwng ano rignai pai riya khe ang tini bai kok saya. And ano bahaino nini logi twlang sidi, ang bahaino phatar hasteo thangwi samung khaina muchungo. O bwrwi amo hai khe mang rang sanwi tongkha ayang chwlano. Tei chwla bahaino puila jora khe kwtwi chana bagwi rok je mansak bini jora twino rohorwi tongkha. But tabuk paithak phaisingo eba last phaisingo hwnkhe o chwla amswk rang rohorwi manliya. A jora kheno bwrwi i chwlano jolijagwi joto jaga number block khaino kagwi rikha. Norok hwnkhe amswk jora kaham kheno khwnai buji mankha na o bwrwi bwswk khe chalak. O bwrwino puila swkang call bo khaikha, bono swkang propose bo khaikha, tei kwtwi chana bagwi eba manwi paina bagwi bahaino o chwlani yago rang sanwi total 3000 ni se kwbang naharwi chakha. But ta paithago chwla rwi manliya hinkhe no o bwrwi joto jaga number block khaiwi breakup hai khe ba kagwi se rwsio. Hai phano chwla to bono kakya bwle, chwla to kubui bwkha bai hamjakhe hamjagwi tongo, amo hai khe. A bagwino chwla khe tabuk bwkha dukhu nangjagwi belai no jolma bisingtwi bini story chwngno share khlaiwi o bini rang chanai bwrwino viral khaidi hwnwi chwngno sakha. Tei o chwlani kokno chwngbo ayang bwrwino call khaiwi kaham hamya kok swngna hwnwi try bo khaikha. Call khaima jorao o bwrwini bwkhago khoroksa chwla eba khe bini kumui hwnwi chwng bai call khai receive khai sao, o bwrwi thwi thangkha, o hayungo kwrwi kha hwnwi. Amo hai khe chwngno sahorkha ta je bwrwini bwkhaktwi, but o kok bwswk kubui amo chwngbo saimanya je nukhungni borok thwikha hwnwi sai tongo khe ba. Thwikha hwnwi bono gosilai ma tongsinai ta. A bagwi chwng uansugwi nakha, aro amo kahai bwrwini detail information photo rok amswk share khailiya. Bo thwisi thangkha khe tabuk share khai ta mansinai hai diba. Paithago chwng amono sanai, kebono rangni bagwi hamjagwi rang ta chadi. Jodi keboni yago rang chai ulo yakarkha hwnwi khna khe abotwi borokno chwng belai kheno jolio. Amo hai borok chwla wngthung eba bwrwi wngthung, je borok chayano hwnkhe kunu dino map eba khe sorry hinmani rina phano map khaina phano se muchungya, direct mwkhang phunukgwi se viral khaina muchungo. Yagulo kebo mwthagwi man glak. Phiyaba chwngno chalak sai ulo manjak khe abotwi borokno teibo market jolio hai se. So chini dara baitol tei mwnai song norok hwnkhe khwnai naidi. I mwnai chwla phatar haste tongtwtwi bahai khe puila jorao khoroksa bwrwi siniya bai call khaiwi hamjago hwnwi rang se thoki tonijak khe bini khutwi kaham khe khwnai naidi. Tei norok bo haino o video no chajak khe share khaidi. Norokni life o bo haino amo hai wngwi mano, siniya nukya borokno kebono amswk rang ta rwdi, kebono amswk bisas ta khaidi. Amono chini paithakni last kok. Dol rok khwnadi ang sai khwnai rwno. Puila phuru o bwrwino call khaio do, mane khai kisa relationship o phaijakmano hwnwi hamjakma jaga o phaijakmano hinwi sawi tongo hwnkhe bo tabuk khe bini chwla tongo hinwi bini moisong rok sabai khe, tarpore bini dol rok bo sabai share khaikha. Hwnkhe tarpore bo tabuk bini chwla narwk kharwi thangkha, hwnkhe bini chwla ang tabuk khwnamani khe bini chwla bono bo buinai bo breakup wng thango bwrwi. Hwnkhe tabuk bini chwla bo phaidi hinwi bo miya phuru thangkha gari Maruti van ka, wngya khe tarpore bo ani number block khaikha, aste Instagram block khaikha, WhatsApp bo block khaikha, text rok reply rwliya, bono call khai, bono call khaikhe chwla mang receive khaio. Hwnkhe tabuk ani je rang rok thangmani obo kiphilwi mana nango ta, 3600 thangkha ta ani je rang se, hwnkhe rang to maganang phaiya bwle, borok tongkhai to haino rang kosto khaiya se phaiya bwle, borok bo kosto khaiya je mani bwle. Ang tabuk suru bono ni Tiprasa rokno sidi hwnwi ang bini viral khai rwna naio, hwnkhe tarpore jor jori sanna rang kiphilwi rwkhe ba ang bono viral khaiya, bo ano maap rok sankhe ang bono wngkha maap, rang rwkha khe ang bono maap khai rwnai. Bini chwla tong phano ang bini relationship ang tei thangya. Tamo khe ang tabuk rang simi ani je thangmani abo nango. Rang mankha khe ang tei kun phano saya bono kaham. Nwng jesa phano thangsidi, aphuru ang bono break up khaikha, khaikha, pura khai rwsinai. Bo tabuk ani video nainai tongkha khe bono ang sanai, nwng suru buino thwngkha thwng, ano thwngkha thwngkha buino tak thwngdi. Tongna khe masa chwla bai tongwi thani, tabukni din sal wngkha hamya. Masa thangkhe tei masa phaio, kaijagwi bwsa bwtwi wngkhe bo tei masa phaio, thango. Tabukni wngkha din hamya, agini din bai tabukni din rok kunu suna kwrwi kha. Agi hwnkhe internet rok kwrwi, tabuk khe online rok wngkhe no number nai mano, WhatsApp rogo, Instagram rogo, Facebook rogo, jekunu YouTube rogo phano number sankhe rwi mano, SMS phano khai. Agi khe keypad bai se chalo, tabuk keypad ni jug liya, tabuk wngkha screen touch mobile ni jug, internet ni jug.